Welcome to Rain's Channel. Okey, sekarang ni kita berada di LCCT Airport. Ini airport lama ya, sebelum KLIA 2 dibina. Jadi macam inilah keadaannya. Naik motor roda 3 ni harga dia memang sangat murah ya, berbanding yang lain, tapi agak sikit mencabarlah. Dengan roda 3 untuk menuju ke KL Volcano. Dan sekarang ni tengah musim hujan, jadi merasalah hujan setiap hari. Perjalanan ke KL Volcano ni mengambil masa lebih kurang 2 jam. Ikutlah jenis mode transportation yang kita ambil. Macam kami ni naik motor roda 3, jadi perjalanan tu memang memakan masa yang agak lama lah. Dan keadaan jalan dia macam boleh dilihat sekarang ni, mula-mula agak okey, kemudian kita akan masuk celah-celah kampung ya. Bila sampai jeti, kita kena naik boat pula menuju ke pulau Taal, mana letak mentarakan. Boat ni pun aku rasa macam agak sikit juga lah, sebab pernah ada bad experience kalau naik boat macam ni masa dekat Bali. So far alhamdulillah tak pening lah dan tak mampu.
centuries, the Camões was the